Veteranus Manufahi komemora Loron Eroi Nasionál. Konsellu Munisipál das Combatentes da Libertação Nacional, ho veteranus no kombatentes no jerasaun funu-na'in, hamutuk ho autoridade sira komemora Loron Nasionál Eroi, ne'ebé monu iha loron 31 fulan Dezembru. Prezidente Konsellu Munisipál dos Combatentes da Libertação Nacional, Munisípiu Manufahi, Tobias Magno ho kódigu Maksakor hateten, liuhusi komemorasaun ne'e veteranu no autoridade sira fó onra no glória ba eroi no eroína sira ne'ebé mate iha funu laran no sira ne'ebé mate hafoin ukun-an. Loron Eroi Nasionál. Ita mai atu fó onra no glória ba sira ne'ebé mate iha funu laran. No mós sira ne'ebé mate iha depois de ukun-an. Tanba sira-nia mate maka ohin ita moris iha nasaun ida soberanu, livre, independente. Ema barak goza. Eroi sira-nia mate mak ohin loron ema hotu moris independente, livre hodi goza ukun-an iha nasaun ida-ne'e. Órgaun ida, veteranus nian, atu lidera de'it, maibé kolaborasaun hosi ita-boot sira nu'udar kombatentes maka tenke maka'as. Atu nune'e bele hatete ba ema seluk. Ou husu ba ema seluk, ema seluk mós bele hatene dehan, lae, ita hakarak lakohi, ita kolabora ho. Administradór Munisípiu Manufahi Arantes Isaac Sarmento hateten, Estadu Timor-Leste deside ona loron 30 fulan Dezembru hanesan Loron Eroi Nasionál, no ba saudozu Prezidente Nicolau Lobato nia mate. Estadu deside 31 de dezembro hanesan Dia de Heróis Nacionais. I mós koñesidu ho loron ne'ebé maka ita-nia saudozu i eroi boot, prezidente saudozu Nicolau Lobato. Saudozu Nicolau Lobato ho sira seluk mate atu liberta rai ida-ne'e, la'ós atu liberta família no grupu. I eroi boot, prezidente saudozu Nicolau Lobato, nia mate. Nia mate tanba hakarak liberta rai ida-ne'e. Nia la'ós mate atu liberta fali nia família, lae. Nia la'ós mate atu liberta fali grupu, lae. Mate atu liberta rai ida. Komemorasaun ne'e hetan apoiu osan dolar amerikanu 2.500 husi governu. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, iha kinta kalan loron 30 fulan Dezembru, veteranus no jerasaun kombatentes no organizasaun klandestina sira hadeer ai-funan iha sede munisípiu, loke filmajen reflesaun hamutuk. No iha sábadu, loron 31 Dezembru, organiza komboiu husi sede Konsellu Veteranus Munisipál hodi bá kaer ai-funan iha Osuáriu Luak Same. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.